Халӗ ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑру пирки. Республикӑра сакӑр авари пулнӑ, икӗ ҫын вилнӗ, саккӑр аманнӑ. Ӗнер Ҫӗрпӳ районӗнче ҫӑмӑл автомашинӑпа пыракан водитель транспорта чарайманран хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайнӑ, фурӑпа пырса ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл автомобиль водителӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ. Унпа ҫумлӑ ларса пыракан хӗрарӑм аманнӑ. Ӑна больницӑна илсе ҫитернӗ. Виҫӗмкун каҫкӳлӗм Канаш районӗнче КАМАЗ водителӗ 82 ҫулти кинемее ҫапса хӑварнӑ. Вӑл ҫул урлӑ юраман ҫӗртен каҫнӑ. Кинемей вырӑнтах вилсе кайнӑ. Икӗ талӑкра инспекторсем 20 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ.